Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Sami Mirli Ingti Katharpi. Nelitum news channel ahin pen kaiketa birta nangkevanpi bom ason thakthaksi pini la thot sitame nanglitum aphan nangvanpi-iklo. Pini neli karjap lake Diphu rongsopi Rongkhelan alongsi do-iklo. Pini ladak akehai Litson Rongphar atum pen chepachopi ponsi sit-in demonstration ladak pado ponlo. Kopi a sit-in demonstration lo pulotangte ilitum chuning pen ilitum kachesong, PGR VGR alam ke aphuthak ilitum chesong bom vang bomlo. Sitame pini la thot sitame kopi apotsi alanglitum ladak chesong pon-ik nangkoklo. Lahai alam aphuthak sitame ilitum non malomso apor pen lote ilitum chingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. Pini ladak kachesong penang an arat atum do. Ladak KSA, Karbi Students Organization pen danglok, KSYC atum pen danglok, lapen ladak penang an atum do, lasi nanglitum nanglangdun non malomso pen lote ilitum chingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. La Tuliram Ronghang, la Karbi kedo kelang ra kachinek, la Tuliram Ronghang, Karbi Anglong atum sudet, ni kan si break det tame, Karbi Anglong. Lahorijan do, Bokajan do, Karbi aso, Langdam lo Karbi aso alongle sitame. Bang akai cherak cherak bidat, cherak bidat, cherak ka. Pini Karbi Anglong along 10,434 square kilometer pulo ne kuano ne along ne so. Lada, PGR, VGR. Party kapathe akaret inut Karbi pulo si pini tang teman kachesap ni. Pini elongle phelang ivi kipu nang apor anta pini ning isivet kedo thekthe. A-Karbi, pini song kapathe, dhorom kapathe, Karbi ne inut Karbi pusi tang sandal pen kachesap ni. Pini Karbi atum amek kethu Karbi pusi sandal kachesap. Pini Karbi atum katherak mek kethek ave sandal kachesap. Pini Karbi atum ning isivet kedo kachinglu mek thek Karbi pusi tang sandal kachesap. Pini Karbi atum non anta ivi kipu pe ehem ipik nangkipi apor anta pini kachinglu thekthe, kachesong thekthe, tangka kapathe, anghoi kapathe, vophu kapathe, arpu kachithi a-Karbi ne inut Karbi pusi tang sandal pen kachesap. Ipu plete kitum sangse. PGR VGR lo kitum kechem, ipu plete kitum sangse. PGR VGR lo kitum kechem, ipu plete kitum sangse. No justice, no rest. Tangte non pu alangli pini akejapon akehai Litson Rongphar pen ilitum chingki ponji aphan bor-i ponlonang. Tangte sir, aphrangsi nangliphan ilitum North East Karbi Live ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte sir, nangliphan nangkarjuji alam abang lapu henlo. Ilitum labangso PGR VGR alongle alam aphuthak sitame haladak isi a-community keseng do-iklo, hadak high power community. Haladak penang an atum haladak si dolo, pimpur ponpo Karbi Students Organization pen danglok, non-political organization pen danglok, penang an atum ke haladak si dolo. Lapen alanglitum asai kacheklem nangji ason sitame cheklem bom vang bomlo. Sitame High Court along case dokok ajok keklem nangji ason sitame klem un-elo lapen mate process un-elo pusi alanglitum ahin pen statement pipon. Lasi laso alam aphuthak nangli kopilo pu-ikpo ke? Jasemet ke ilitum dak ke pini PGR ma, PGR amen pen aphan apharman le kachesong kali. Pini ladak ahok lo PGR VGR dak kelong isi akesung lo. Te jasemet pet ke pini ilitum dak ke Karbi atum aphongtin aphuruntin akechokche ke Karbi si kechokche. Aphongtin asitin pini Karbi atum nangkevir angrang pini pi apot ma pulote Karbi atum kechokche si pini Karbi nangkevir. Karbi atum katherak nang, Karbi atum kepho kachetong nang. Halaso apotsi pini ke non lang nang pulotangte PGR VGR kachesong. PGR VGR kachesong dak ahut isi ke ning isipet dolo, anuttin kasar lang dore sangse edon inut si kebar. Pini Karbi atum hai-etlo pu Karbi haihelang. Karbi aphan nangkangnek choilok lang. Karbi aphan nangkiputhot lok lang. Bang longle pherang nangkithi lok lang. Karbi alongle jokje lang tangte pini laso Karbi atum pini konatlo lut-et ke non. Pini Karbi atum pini pusi ning isipet do thekthelang. Pini ereng keso, ivi aphi kipu nang, Karbi atum alongle pherang kithi nang, kithi apor anta, halaso apor ta pini party atum ke, party kapathelok a-Karbi lang, song kapathelok a-Karbi lang, Karbi alongle si kedamde Karbi atum thurprak chesong ne choklo ke, tame non abang ke, Karbi atum thurprak pesi, non abang ke, party chejong rong, song chejong rong, dhorom chejong rong ma pini abang ke Karbi atum anuttin ekrong prat jama pini laso alongle rai abang avedet. Halaso apotsi pini epi aphan Karbi Anglong, epi Karbi Anglong aphan man chipi thekthe. Ipi Karbi Anglong aphan itum cherai thekthe, ipi Karbi Anglong aphan chinghon thekthe a-Karbi, halaso Karbi katherak si pini sandal pen kachesap, pini ichu achiki, pini kakong along ladak. Pini Karbi atum vophu kapathe, Karbi atum arpu kapathe a-Karbi pusi methang aphan sandal kachesap. Pini Karbi atum kachingrum thekthe a-Karbi si sandal pen kachesap. Pini Karbi atum party kapathe, song kapathe, ning isipet kedo thekthe a-Karbi. Pini epai aphan kacholangrem apor, ipi aphan kacholangrem apor ta itum ning isipet kedo thekthe, halabangso Karbi apotsi pini jasemet ilitum dak kachesong kachiki pen chenglok angton lasi jasemet itum ning achirui pensi kachiningri. Karbi atum mentulo kethurpo, mentulo pen lo karjappo, mentulo Karbi kehaipo. Non Karbi atum aman apeng ave, pini komane a-party male kangnek choi kali, komane asong male kangnek choi kali, hala song party keseng ta khei aphan Karbi amen pensi, Karbi apharman si jongsi pini song kaparjap, party kaparjap pulo tangte, pini Karbi aman si ave, pini party, pini Karbi aman apeng si ave, Karbi aphan kangnek choi, Karbi aphan kapatherak, Karbi avi aphi kibun nang, halaso apor ta pini itum chingrum thekthelang puri konatsi kachingrum lang ilitum. Halaso apotsi pini laso achatai pensi anuttin kedo-an Karbi Anglong atok anut atum ta amek prang melo. Karbi atum amek thu-ong pusi sandal pen kachesap. Karbi atum kangri kangkrang Karbi pusi sandal pen kachesap. Karbi atum tangka maha anghoi kapathe vophu kachithi a-Karbi pusi methang aphan sandal pen kachesap apotsi Karbi atum amek prang melo. Lapen PGR, VGR along ta High Court along le eviction hadak order dokok pini. Hala Uttar Borbil along pini ingsamri lang, Uttar Borbil along pulo dojoi kente. Uttar Borbil along dame, Uttar Borbil along ta non ta thangnat eviction notice hadak pipelang. Hala to ta kalilang. Pini dak dongsi lang nang pune Kheroni PGR, VGR along ta alanglitum aron ri pen kedo pu eviction notice pi-etlo. Tangte pini pusi dak trading license ingthan detpo. Pi pusi pini alongle phelang ave atum aphan pini kosonsi voter list amen dobomlo. Pini jongsi alongle phelang kave atum kosonsi pini kaprek prek beha bepar longle sai tiki longbomlo. Keklem un council, keklem un ajakong do. Tame council atum amethang anghoi chepathe, Karbi atum a-order pusi pini Karbi avi alongsi akechokche kedo. Khei kachinghon thekthe, party kapathe, epai aphan kachinghon thekthe, longle kacherai thekthe, khei mom kachinghon thekthe, avi ke Karbi alongsi avi kechokche kedo. Halaso kedo pusi pini jasemet pet pini labangso achatai along kevang. Chorolo sir, tangte hamphang asong ke dopik. Same labangso kachesong along kaprek hamphang asong atum ingarving asonsi ilitum thekpon long athe itum langdam lonang, labangso kachesong along ke nanglitum si othip asonsi itum thekpon longlo. Lasi nanglitum ahin pen, al kaprek hamphang asong atum aphan nanglitum ahin pen kopilo pu-ikpo ke? Nelitum ahin pen jasemet pet ke party pen klem na party pen klem rong pukok. Song pen klem ta song pen klem rong pukok. Tame non ke party ta kalilo, song ta kalilo, itum Karbi chepathe vet nangti. Thang a-coordination committee seng nanglo, jat nanglo pusi pusi klem vet nang pusi pulo sitame pini nangbar abang ave. Lasi dak song dopik, hamphang dopik, lasi Karbi amen pensi song keseng pule nangbar melo. Laso apor jongsi barbe, erengso dak apor, katherak nang apor, elongle phelang kave apor, eman apeng kave apor, dan jongsi chingrum thekthelang pulote kachingrum ya thai ta avelo, lapen Karbi atum daksi kevirlo, lasi hala kevir abangke, bang jok ta ari-e, lapen badu Karbi ta ning chirui pensi, isi aphurkimo kimi ingthusi, khei aphan rai pen arjap nangpo. Chorolo. To tangte sir, aphrangsi nangliphan ilitum North East Karbi Live ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini ke longle alam ke, itum Karbi Anglong along longle alam aputhaksi ladak ta kachesong apotsi nangliphan sitame longle alam aputhaksi nang-arju-ikpo. Lasi ilitum chuning pen kachesong, Phelangpi along alam aputhak sitame ilitum chesongbom vangbomsi pini lathot sitame chesong nang asonlo, pini ladak sit-in demonstration padopon. Lasi ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkachechak, Sarthe Phangcho alongle along eviction pu pu ilitum aphan nangchechaklo. Lapen keder kedar pen sitame eviction abang ipadolo. Lasi laso alam aputhak nanglitum ahin pen kopilo pu-ikpo ke? Ahoklo, pini ke ningkan imilo mati, pini si tarik 2 vet le. Ahokpet pini ke, neli ke hem si kachido nangji aporlo. Puvoiphit setame pini sai jokji si nelitum ladak vang nangkoklo. Athe vang nangkok, athe abang lalo. Karbi Anglong Autonomous Council pen kedamtang arni PGR VGR alongle along, hadak along lam chak chipilo rat hongjai along alanglitum tharlipo pusi pulo. Setame pini arni anta alanglitum katharli rere. Halabangso rat hongjai along lam chak kachipi alanglitum chepapleng hekthedet ajoine si pini ilitum vang nangkoklo, dak ningduk ninglak chepaklang nangkoklo, chu kachesoi pen chenglok, sandal pen kachetheng lapen mekri meklang kebu lapuson adolo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kipu kangtung abang lahenlo, je CEM kehai setame ihut isi alangli ta KSA klembangphulo. KSA klem nangpulo puthot alangli ta khei along adim kachesong nanglo, dharna kedo abanglo. Tame non Karbi Anglong along kopilo kosili, jongsi komatne dharna le do pulote hem kangsam kebeng. Jongsi komatne dharna le kedo lo putangte halabangso abang komatne government employee lo putangte show cause notice kapale pen chenglok government against kechokche putangte kether kehap lapuson dolo. Lasi laso lapuson kechokche lake democracy aphansi alangli aman pipelo. Lasi labang ke democracy aman pipechot lapu-an kalilo, kapathilo. Lasi alanglitum labangso kachesong aphan aman pinangji lapen kopi ajoine si la kachesong nangkok la pini ilitum ladak kevang rat hongjai, tovar along kevang ke methang chepopularji aphan kali, political kapathuji pu aphan kali, mo dek helo ori do nangji arnisi Karbi atum ta Karbi pu laso chipu longver nangji, jate ilitum Karbi labangso akhei amen mo arnisi history abook along dokok lapuson chokche aphansi nelitum pini kevanglo. Setame pini ningduk tiklo alanglitum la-an aningkan setame katharli ladak aphansi prangdaklo. Nanglitum theklongpo Karbi Anglong arat setame. Jongsi Karbi atum le konane do putangte katharli dam prapikji. Setame labangso sorkar mate BJP sorkar ke non tribal pen chenglok indigenous ka kali non indigenous atum mane alangtum tharli masi tharli damde ladak masi klangdaklo labangso BJP sorkar ke inglong aso khei barim mate indigenous atum mane keraikomji kali lake Bihari Bengali sorkar labang ke. Jongsi non ilitum kechokche abang lahenlo ilitum Karbi pena. Karbi kali pusonte pini ilitum Bihari Bengali pusonte ilitum kehang akemang me ilitum alanglitum papleng-etpo pulo. Setame pini Karbi atum pina apotsi ilitum nangkelang kapangkre ilitum kemang mana pachunpidetlo khei alongri jok nangji pu alanglitum bor-i-edetlo. Haladak le non PGR VGR along le Kheroni along Bihari atum ala Karbi le bidam son ma. Pini pina mata alangli tharli dam lapji ke. Setame non alangtum Bihari aphan ardi kipi pu ajoine si Bihari sorkar pu ajoine alangli tharli damdedetlo. Ladak henlo la theklongdaklo je labangso sorkar khei alongri rai khelo. Labangso sorkar Karbi Anglong pen masi phlung nangpo. Jongsi phlunglelo putangte mo Karbi atum ta kachipu athai bede methang longri longpat bede Karbi akhei ta refugee mandeji lapu-an chot kali. Mo arnisi Karbi akhei ta chireng jengji mo ke just only history book alongsi there were mane once upon a time Karbi akhei dolo pu halabangso athen si dokokji. Lasi prapjin pen non apor ke Karbi atum setame Karbi Anglong ke hamphang asong dopik lasi ning chirui pen ingkleng isi pen vang pensi kosonsi chesongji ma kosonsi Karbi Anglong Autonomous Council pressurize ji ma alanglitum bor-i nangpo. Athema keklemji Karbi Anglong Autonomous Council mati pressurize pipe ta jokjedetlo. Lalo. Tangte sir nangliphan adunthu nangkarjuji alam abang lapu henlo. Pini kachesong lake ilitum Karbi akhei ning isivet pensi kachesong nangji aporlo. Bonsitame pini ladak kachesonglo abang ke KSA lapen KSYC atum si songchot. Kaprek hamphang asong atum aphan chesongdundedet. Lasi laso alam aputhak nangli ahin pen kopilo pu-ikpo? Arlo alam kopi tong ne lamai neli chini unde do, muthe neli jasemet pet analyze amathe abang ke thekdam nang kachar amathe abang ke alanglitum akhei longri aphansi keseng nangdetlo mate arpu pu aphan kalilo alangli ba tangka maha pu aphan kalilo. Lasi alanglitum non apor ke somewhere kopine kamatha nangdokok tahai mene nelitum je kaprek akrong damrong na athema Karbi Anglong ke kedamtang arni ilitum theklongbomlo. Konat chesong chesong bahak kejut apor kaprek akrong damrong ti. Lasi jongsi nelitum aning kachethe ave putang nanglitum vang-iknon, ilitum nangchapon, alanglitum ilitum aphi kengkeng setame ilitum dunpo. Lapen non apor abang ke party dhorom pu pathe vera nangne. Party dhorom le pathebom lang putangte mo ke labangso akhei ke virkokji. Ingkleng isivet do pensi itum non apor ke chesong nangpo. Chorolo. To tangte sir, aphrangsi nelitum North East Karbi Live ahin pen nanglitum aphan setame kardom nangpachiriklo, kardom. Tangte sir, pini labangso kachesong, ilitum main a-motive ke lalo ilitum kachesong labang ke, ilitum Karbi Anglong along alongle kacheraikomji, laso aputhak si kachesong-iklo apotsi nangli laso alam aputhak kopilo pu-ikpo ke? Karbi Anglong alongle adang India angbong mera kethenei lo pusi ilitum chipubom. Seta non apor hor abang ke bangso apam aphan kecherai loksi ilitum theklong, kechepeklong. Lasi non abang ke Karbi atum abang ke bang cherai-et aphi sitame non ta mejang klip. Lasi amejang klip a-Karbi aphan kachingthurji. Emejang chot chokchelo. Ilitum abari, ilitum ahem arit kadokave ilitum alongle along abang ke bangsi cheraidetlo pu laso aning kapachiruji aphan, laso kachingthurji aphan abangsi pini ladak riso ejang atum ado penang asong atum, ladak ove kimi atum dak abangsi Karbi Anglong arat atum aphan suri, lakh kep a-Karbi atum aphan laso alam kethanji aphan pen ke mejang chot chokchelo pu laso kipu. Elongri phelang cheraikom nangpo pu laso kipuji aphansi pini ladak alangtum saidenglo. Lapen pini saideng abang ke aning ke-oi pu hisap, hisap protest asonsi alangtum penang bang koi bak asomar atum ladak achu chikilo, achu chiki aphansi rat aphan isi a-message mate abirta kepiji aphan kebor-i abang lahenlo. Je ilitum PGR, VGR alongle along ilitum chuneng Thangthang krepho arni Pen kachingvai, kachingvai, kachingvai council pen chenglok KAAC atum kadokave atum Karbi Anglong arat aphan hang-et pen kachechak alamthe election aphrang aphrang alanglitum ason ason committee keseng kadokave pen pini pen keseng, kesenglo, pini abang ke process kechenglo, pini abang ke pen abang ke langnoi, non boi abang thu ke PGR VGR alongle along abang ke ilitum thale vekji pu laso rat aphan kechak sita pil laso election damdet pen aphi non abang ke la committee si seng amat padojoi kipu abang ke ha High Court kadokave pini along latum bang atum a case pidar masi labang ke non abang ke thale thale longdetlo pusi non abang ke pai kangpai kadokave pini aphansi alangtum pubom. Sita ilitum chinilo ladak a case kipi punon lapen ilitum theklonglo dak ilitum chuning ladak Karbi Festival ningkan 50 kechok ahut ladak India President Droupadi Murmu ke bang alam do. Seta ladak arve jangdut pa ajoine pen amat dak bang dak Shillong lengphi. La Shillong dam dhira pen kehang abang ke, alohi kehang abang ilitum, alohi sarpi. Seta laso abangsi halaso Bihari along to la BJP lapen pen an asong atum ado epine atum la Bihari amen pensi latum ha Shillong chetongdunsi la PGR alongle along kado epine along abang ke patta pinei pusi latum kehangdun. Laso pen masi Karbi Anglong pen an hamphang asong atum aning punglo lapen laso aputhak abang ke kechesong aphan ahak pen an asong atum chesonglo lapen areng nasolo. Lasi non abang ke ningkan isi dam-et aphi sitame non abang ingsamri. Lasi seta Karbi Anglong abang ke lahai kethe kere kadokave pini aphan atum aphansi chikilo nangtum thalepo apot. Lasi kechoro atum dopiklo. Seta non theklong abang ke laso PGR VGR alongle along abang ke pedam hai lang da. Apotsi chohangbom. Lasi ladak kachesong ove kimi atum ladak KSF, KSYC, KSA atum lapen pen an hamphang asong atum ado pini abang ke pini abang achu kechesoi apor angdeng nanglelo. Penap penap dik abang ke pini keklem bone. Lasi pini nangtum media hoi pen la KAAC akehai atum lapen kaprek kaprek hamphang asong aphan neli choningri abang ke lahenlo, je jongsi la High Power Committee along, Expert Committee along kedodun kadokave pini an hamphang asong do, political party atum ta do, nanglitum lapen KSA atum ta penang do ladak. Lasi halaso abang dodun nai pusi nelitum pulo, si halaso committee pen non kengpedet apot neli nangtum aphan choningri nangtum abang ke nangtum halaso committee along do nanglo. Nangtum chi-resign noi. Non abang ke jongsi ilitum jongsi hala ta bang abidunbom. La election, to la eviction aphan keklem, keklem ai he. La election chibahai aphan keklem, keklem chot. Pu atum along abang ke nangtum jongsi politics pathuji pulote ba nangtum jongsi longle phelang ilitum alongri cheraikomji pulote labang ke ilitum ke prapjin pen labang ke ining ipung, ining iso abang ke chepaklang, chepaklang nangpo. Lasi pini hi abang ke oso, ove kimi atum chirulo. Ihi abang ke ningkan kimi pen chenglok, along along kejuidam kadokave, horo kecho kadokave pini dok. Seta lapu abang ke kecho kejun kecheparive, ihi abang ke Karbi akhei atum abang alongle phelang kadokave abang nangkethi pen kechiru. Lasi ladak kedo Karbi Anglong along kedo a-Karbi lakh 6 a-Karbi atum non abang ke vek prang melo. Lasi nangtum aphan choningri nangtum abang lahelo, non kevang helang arni abang ke ilitum ning isivet a-Karbi ne te tangte Karbi. Ilitum kadokave chingrumpet pen, ilitum jongsi chingrumpet khei akong pathenang, lapen laso khei akong pathe pensi ilitum ason ason akesung Karbi akesung pajok nangpo, lapen jongsi itum chepangrum un, ilitum jongsi laso ning isivet, ase angtong isivet, lamthe isivet, ning isivet pen jongsi ilitum chesongpon, arbu chepaklang thek pulote labang ke sorkar ta pherepo, lapen bang atum longle nangcherai atum ta pherepo, lapen lason ning isivet kedo pensi ilitum asontin hemprek kehang punon, lapen kadokave ason anta ilitum chepachunji pusi neli kethe do, lasi kadokave Karbi aphan neli ahin pen nanglitum media pen neli choningri-iklo. Chorolo. To tangte rat atum nanglitum sitame theklonglo pini ladak kachesong along aning ningduk ninglak chepaklang achu sitame chikiponlo lapen sandal pen sitame alang chesaplo lasi pu alanglitum pen le non chingki chethanponji aphan bor-iponlonang. Tangte pini labangso kachesong along nanglitum ningduk ninglak chepaklang pen nanglitum chu sitame nanglitum chingtip-iklo lapen nanglitum sitame sandal pen chesap-iklo lasi labangso kachesong aputhak nanglitum ahin pen pilo pu-ikpo ke. Lake ilitum jasemet pet ke ilitum Karbi arat do-an sitame chini nangji, kedamtang sitame Charali along, PGR mate Kheroni along sitame itum a-Karbi atum aphan, ariso atum aphan hadak bangphli bangpho atum aphan sitame saplo, parok atum kepenang atum saplo. Lapen laso kesap pen kadokave sitame thurpak pen, rat do-an thurpak pen, Karbi areng so pusi anuttin ta rat thurpak pen dak chesonglo. Laso anuttin asongjapo songjapi do-an atum sitame halaso kachesong arni, thurpak ma kachesong arni si anuttin atum sa pulo, hadak ke lake kaso kachesong ke pini le kangtonkokji kalilang. Pini ke kangtonji kalilang. Lake pini la itum ke Karbi atum ke sopuna me son le kali. Kachesong ba kachesong bom lang pusi halaso arni ta pulo. Lasi son thaksi neli pu angtung abang penang songja atum dolo halaso ahut. Penang KSA atum dolo. Kaprek kaprek adhorom kaprek kaprek asong vanglaplo halaso ahut. Anuttin asongja atum ta chipu replo. Laso kachesong ke ington nangne. Lapen ingtonte lang pusi anuttin rat aphan ta lamchak chipilo. Tangte penang anak ke-ongdung asong atum non pi pusi nangklangkledetlo. Alangtum sitame Karbi kali ma. Mate non itum dak pini do-an kachesong atum anchotlo mante Karbi ke ante lake. Di, ladak atum Karbi anchot kali, anuttin sitame Karbi atum dopiklang, Karbi Anglong thethe bibi ke lake ilitum pini arni, emethang longri along ereng keso, emethang longri along nangketheng nangkechok pen anta ilitum non anta chesong dek thelang mate teman tu ilitum me kephrang puke. Mate komane amonit chinanglang ma, komane Karbi Karbak chinanglang ma, komane riso nimso dak chinanglang ma, chithete itum chesong selo ma, chithete itum thurthelo ma, lapuson de rat aphan than pachini kangtunglo pi jasemet pera abang ke. To tangte rat atum lahenlo pini labangso kachesong alanglitum pen lamthe chepaklanglo, labangso kachesong alanglitum akemang plengple tik ke labangso kachesong ingtonte pusi alanglitum ahin pen lamthe nangchepaklang ponlo. Lasi pini abirta abang ke lapu-an si kangtong dinglo, kadokave aphan ta kurvangthu lapen dome thakme, kardom.